الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Тахана 6-гӀа июнехь Панкиси гуьржех вовшахкхетта ду вай, ассоциация «Сальсабиль», организация «Рахьма», совместный проект ю, Ӏийдул-Адхьа гӀурбанаш деш. Кхузахь дакъа мел лаьцначунна АллахӀ реза хила, Дала диканца бекхам бойла. Дала шу сагӀаш къобалдина дӀа а оьцийла, Дала беркат дойла шуна. ЦӀера никъ боьхна баьхкина мухӀажирашна гӀо хилуш ду, кхузахь гуьржех аш деш долу гӀо хьакхочуш ду, уьш шуна баркалла олуш а бу. Дала диканца бекхам бойла. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ГӀурба а хьакхийчи, Дала къобал сагӀа дойла, марханаш къобал дойла, гӀурбанаш къобал дойла, тӀаьхьа тӀейогӀу хан даста а, кхаба а, гӀурба дан а пурба лойла Дала, АллахӀ. Салам-маршалла ду шуна. АллахӀ Дала массо а бусалба стеган гӀурба къобал дойла, Дала шен дуьхьа дойла. Шу гӀурбанаш Дала къобал дойла, шу марханаш Дала къобал дойла, шу сагӀа Дала къобал дойла. Амин, я Рабби. Юха а и даккха а, и лело а, «Ас-Сальсабиль», «Ар-Рахьма», оцу организаци нахана гӀо а деш, нахана оьшург деш, оццул чӀогӀа арабевллаш бу. Дала аьтто бойла шу, Дала иман, беркат, шорта латтадойла шу, Дела реза хила шуна. Амин.